Welcome to today Fresh Manna. Quality control. Colossians 3:23. Anything wey una dey do, make una do am with all una body, like say una dey do am for Christ and no be for people. Quality control fit sound like big business grammar, but the heart inside na excellence, integrity, seriousness for work, and accountability, even as deep for inside Bible. From Genesis reach Revelation, God show himself as God of order, precision, and intention. E no just care say we do something, but how we do am too. For believers, quality no be only office standard, na spiritual attitude wey reflect the character of the God wey we dey serve. Na God first set the standard of quality. For Genesis 1, e open with the rhythm of creation and inspection. After each work, Bible say God see, come see am, come talk say e good. E no just create, him check am, weigh am, and approve am. Na the first picture of quality control for Bible be this one: produce, examine, confirm. This one show say excellence no dey just happen by mistake, na intentional and measured thing. If God fit evaluate him own work, how much more we wey be him image bearers suppose to handle our work with care and reflection. When God give Moses instruction to build the tabernacle, e no leave am to chance o. E call Bezalel and Oholiab, men wey Bible describe as skilled, wise-hearted, and full with the Spirit of God for Exodus 31:1-6. Their workmanship no be anyhow, na Spirit-enabled excellence. This one show say for God kingdom, excellence get value. Skill matter, training matter, attention to detail matter, and the right person to do the right work matter. Quality control starts from conviction say God deserve our best, no be the leftover. One clear Bible parallel to modern quality control na God command make dem use the honest scale and correct measure, as we see for Proverbs 11 verse 1 and Leviticus 19:35-36. For Old Testament time, fake scale na way to cheat customers. Today, e fit be to cut corners, produce work wey no get standard, or bend ethics because of convenience or profit. God call him people to integrity for every process. So quality control no be just about final result, e touch the honesty of the journey. Bible also talk about diligence and accountability. Proverbs warn us about the result of lazy or careless work. E say lazy hand dey make person poor, and the one wey dey careless for him work be like person wey dey destroy, as we see for Proverbs 10:4, 18 and 9. Jesus repeat this principle for parable of wise and foolish builders for Matthew 7:24-27. One builder dig deep, lay correct foundation, the other choose easy way. When storm come, the quality of their work show clearly. Quality control no be perfectionism, na responsibility to build something wey go stand pressure, scrutiny, and time. Jesus talk for Luke 16:10 say, "Whoever dey faithful for small thing go dey faithful for big thing." This na the heart of consistent quality. Excellence no dey prove only big stage, e dey show for small, quiet, everyday task as well. The believer wey serious for small assignment dey show say im character fit carry bigger responsibility. Paul put everything together for Colossians 3:23 as im tell us. He say, "Whatever you do, may you do am with all your heart to God and not to men." When we see our work as worship, quality go move from office requirement to spiritual sacrifice. To work with excellence na to honor God. To cut corners na to misrepresent am. Quality control come be like spiritual discipline wey dey train us to become faithful steward of God resources. Na our way to say, "Lord, you deserve my very best." So make you try say you get quality control, God kind of quality control for everything wey you do. Make you come think on these reflection questions. Where for my life or work I don dey tempted to cut corners instead of to give God the best? How I fit build habit of excellence and integrity for small hidden task for my daily life? Wetin go change if I begin see every assignment, big or small, as worship to God? Make you come pray say, "Lord, you be God of excellence, order and beauty. Teach me to reflect your character for everything wey I do. Help me work with integrity, diligence and joy. Strengthen my hand to produce wetin go honor you. In Jesus' name I pray. Amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and touching lives. You see, you fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to continue the work of the ministry and reach more people for Christ. And follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh MDVO, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or for blogger.com na Fresh Manna. You fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.